Witam Waj bardzo serdecznie. Zgłęstynny do domu kulturę w Chmielnie. Tu, niedalek Stutka, w Błeżestowie, 50 lat nazad zaczęła się rodna mływa, konkurs recytatorści najsnieżniejsi literaturę kaszepści. A dziś w Chmielnie płynie do Waj głos literaturę kaszepści, ale pisuny. Wa bodze ta pisele dzysy. Wadzesti diktando. To i tyś je długi czas, ale królewionka w pałacu, bo tak ma nazwę na jej diktando, łena wanoży po całych kasiebach. I dzysy z Chmielna zaprowadzi tych, którzy napiszą najlepiej dyktando, zaprowadzi na Zypad do Ściecena. Tam bodze ta pisele finał 20 dyktanda. Ale krum tygłe bodze ta płezny wele Ścieceno. Dla to warto terysa skupić, żeby napisać to dyktando piękno, piękny, sztywny letrę. Dla Waj bodze cieta tekstę 20 dyktanda wasna Magdalena. Ona łoni zrobiła to bardzo snuzio i prawie w siatce uciele każde słowo, napisale to słowo jak najlepiej rozmiele. Ale latos mdze tak, że z każdego karna jury, komisję wybierze 10 najlepiej napisanych dyktant. Kto to mdze? To jest krajemnota, bo dopiero jak Waj dyktanda przyjdą na Straganiarską do Gdyńska, tam sa zbierze jury i bodze ueceniwało. I z każdego karna 10 najlepiej napisanych dyktant i tych autorów pojedzie do Ściecena na 2 dni. Bodze me tam wanożele, zwiedzle, bawile, no i na końcu dostaniemy dyplom albo betnika, albo laureata 20 dyktanda. A wiem, że nitgrode są już przesiekłowone, je ich wiele, no i tery trzeba zaskupić. A zaś tu łucie je ta dyktando, którą mdze przecietuny, tekst mdze przecietuny na zaciątku 2 razy. I Waj nic nie pisze, ale słuchajta. Uważno słuchajta, co wa tam ja ci wyrazy głości, ja ci waciejeta. Później wasna bodze cieta zdania ma. Musi ta zapamiętać, w jakim sztuce kończy się to zdanie. Bo jak to bodze długie zdanie, to was na bodze cieta go jeździlo ma, żeby każdy z Waj uczył bardzo dokładno każdy wyraz, który na was na bodze dyktowa. I się nie denerwować, bo dopiero na końcu bodze tekst przecietuny jeszcze raz, 3 raz, cały. I tam musi być beczenk nastawiony na to, gdzie wstawić przecinek, może jakiś pytajnik, może jakiś wykrzyknik, nie wiem, bo nie zna ja tekstów. Zaś tu Waje poznaje ta. Dla te życia Waj ma szkolny ma, którzy gwesno kole Waj stoją i sadowają uśmiechają, a jak nie, ty proszę tery to zrobić, uśmiechnąć się do tych, którzy są bardzo zdenerwowani i ciekają, co też tam bodze w tych tekstach. No i bym mogła rzec, do zdrzeni w Ściecenie. Wsiedź ci go dobry i na końcu połamanie piórów. Dzanka. Naprzód przecietum woma tekst 2 razy. Później bodo płema linkły dyktowa po jednym zdonim.
A na ostatku przecie tom tekst iście jeden rys, żeby wam mogle wszystko dokładno sprawdzać. Słuchaj wyźna. Historię Kasiebów pisele Kasiebi. Jak no pierwsi historię Kasiebów napisał Aleksander Majkłewści. Znany dzejusz, lykysz i pisarz. Zaczął jeść przed wojną światową, a skończył w międzywojnowym 20-lecym. Książka wykazała się w całości dopiero po jego śmierci w 1938 roku. Doktor Majkłewści wypisał dzieje cały słowianizm nad Bełtą i w łączbie z Poelchoma, jak no Lechitama i Lechią. Doktorny należały w sieci słowiańści z Rzesie. Przedstawił łebrys dzejów Kasiebów, płemierzun, zwanych też przez nigłe Weletama, mieszkających ład Wisłę na wschodze, jaś do Piane na zychłedze. Pomnikłewym dokazał je historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Łysecką pierwszego tomu i koncepcji całości był Gerard Labuda, największy historyk wśród dzyzdniowych polskich mediewistów. Labuda stwierdził, że historia Kasiebów to kawle kasiebścigłe ledu na jego historyczno-zmieniwnym językwewim łebremim. I wedle tacigłe pozdrzadku nadzieje spłelezne wydbał profesora z iscelejiny badyrowie Kasiebi, autorze postępnych tomów Zygmunt Siultka, Józef Błażeszkłewści i Cezary Łebracht-Prądzyńści. Publikację łesta wedunu przez Instytut Kasiebści w 2019 roku. Historię Kasiebów pisele Kasiebi. Jak no pierwsi historię Kasiebów napisał Aleksander Majkłewści. Znany dzejusz, lykysz i pisarz. Zaczął jeść przed wojną światową, a skończył w międzywojnowym 20-lecym. Książka wykazała się w całości dopiero po jego śmierci w 1938 roku. Doktor Majkłewści wypisał dzieje cały słowianizm nad Bełtą i w łączbie z Poelchoma, jak no Lechitama i Lechią. Doktorny należały w sieci słowiańści z Rzesie. Przedstawił łebrys dzejów Kasiebów, płemierzun, zwanych też przez nigłe Weletama, mieszkających ład Wisłę na wschodze, jaś do Piane na zychłedze. Pomnikłewym dokazał je historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Łysecką pierwszego tomu i koncepcji całości był Gerard Labuda, największy historyk wśród dzyzdniowych polskich mediewistów. Labuda stwierdził, że historia Kasiebów to kawle kasiebścigłe ledu na jego historyczno-zmieniwnym językwewim łebremim. I wedle tacigłe pozdrzadku nadzieje spłelezne wydbał profesora z iscelejiny badyrowie Kasiebi, autorze postępnych tomów Zygmunt Siultka, Józef Błażeszkłewści i Cezary Łebracht-Prądzyńści. Publikację łesta wedunu przez Instytut Kasiebści w 2019 roku. Tery płamalinkły przecie tom kłeźdy z doni i płytemy bodogłe dyktowa. Historię Kasiebów pisele Kasiebi. Historię Kasiebów pisele Kasiebi. Jak no pierwsi historię Kasiebów napisał Aleksander Majkłewści. Znany dzejusz, lykysz i pisarz. Jak no pierwsi historię Kasiebów napisał Aleksander Majkłewści. Znany dzejusz, lykysz i pisarz.
Zaciął jeść przed wojną światową, a skończył w midze wojnowym 20-lecym. Zaciął jeść przed wojną światową. Jeść przed wojną światową. A skończył w midze wojnowym 20-lecym. Książka wykazała się w całości dopiero po jego śmierci w 1938 roku. Książka wykazała się w całości dopiero po jego śmierci w 1938 roku. Doktor Majkłewski opisał dzieje cały słowianizm nad Bełtą i w łączbie z Poelychama, jak no Lechitama i Lechią, doktorny należały w sieci słowiańści z Rzesie. Doktor Majkłewski opisał dzieje cały słowianizm nad Bełtą i w łączbie z Poelychama, jak no Lechitama i Lechią, doktorny należały w sieci słowiańści z Rzesie. Doktorny należały w sieci słowiańści z Rzesie. Przedstawił obrys dziejów Kasiebów, Płemłeżun, zwanych też przez niego Weletama, mieszkających łed Wisłę na wschodzie, jaś do Piane na zachodzie. Przedstawił obrys dziejów Kasiebów, przedstawił obrys dziejów Kasiebów, Płemłeżun, zwanych tyś przez niego Weletama, mieszkających łed Wisłę na wschodzie, jaś do Piany na zachodzie. Jaś do Piany na zachodzie. Płemnikłewym dokazem je historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Płemnikłewim dokazem je historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Wysydcą pierwszego tomu i koncepcji całości był Gerard Labuda, największy historyk wśród dzyzdniowych polskich mediewistów. Wysydcą pierwszego tomu i koncepcji całości był Gerard Labuda, największy historyk wśród dzyzdniowych polskich
mediewistów. Labuda stwierdzywał, że historię Kasiebów to kawle kasiebścigłe ledu na jego historyczno-zmieniwnym językwewim łebremim. Labuda stwierdziwał, że historię Kasiebów to kawle kasiebścigłe ledu na jego historyczno-zmieniwnym językwewim łebremim. I wedle taciego pozdrzadku nadzieje spłelezne łydbę profesora ziscele iny badyrowie Kasiebi, autorze postępnych tomów Zygmunt Siultka, Józef Błeżeszkłewści i Cezary Łebracht-Prądzyńści. I wedle taciego pozdrzadku nadzieje spłelezne łydbę profesora ziscele iny badyrowie Kasiebi, autorze postępnych tomów. Autorze postępnych tomów Zygmunt Siultka, Józef Błeżeszkłewści i Cezary Łebracht-Prądzyńści. Publikacje ustawione przez Instytut Kasiebści w 2019 roku. Publikacje ustawione przez Instytut Kasiebści w 2019 roku. Tery przecie tum woma cały tekst jest jeden slydny rys. Słuchaj wyźna. Historię Kasiebów pisele Kasiebi. Jak no pierwsi historię Kasiebów napisał Aleksander Majkłewści. Znany dzejusz, lykysz i pisysz. Zaczął jeść przed wojną światową, a skończył w międzywojnowym 20-lecym. Książka wykazała się w całości dopiży po jego śmierci w 1938 roku. Doktor Majkłewści wypisał dzieje cały słowianizn nad Bełtą i w łączbie z Poelchoma jak no Lechitama i Lechią. Dochtarnyny leżały w sieci słowiańści z Rzesie. Przedstawił łebrys dziejów Kasiebów, płemłażum, zwanych też przez nigłe weletama, mieszkających ład Wisłę na wschodze, jaś do piane na zychłedze. Płemnikłewym dokazał je historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Łysecką pierwszego tomu i koncepcji całości był Gerard Labuda, największy historyk wśród dzyzdniowych poelścich mediewistów. Labuda stwierdził, że historia Kasiebów to kawle kasiebścigłe ledu na jego historyczno-zmieniwnym językwewim łebremim. I wedle taciego pozdrzadku nadzieje spłelezne łydbę profesora ziscele iny badyrowie Kasiebi, autorze postępnych tomów
Zygmunt Siultka, Józef Błażeszkłewści i Cezary Łebracht-Prądzyńści. Publikację łesta wedunu przez Instytut Kasiepści w 2019 roku.